Imi saida? Ami nonton. Ami nonton filme. Ih, ha'u só atu fai biliar, imi bolu ha'u. Ai, ó labele bá lai. Filme kapás, episódiu foun. Hai, bondia, kolega sira. Nina. Bondia, Nina. Imi fokus loos saida mak dadeer ne'e? Nonton. Nonton hela filme sá. Imi na'in-tolu ne'e la bá vota ka? Ih, la bá ida, ami nonton hela ne'e filme gaya loos. Kapás loos. Loron manas tá? Ha'u mós be, ami atu bá hariis tasi. Tasi. Be ó fali? Ne'e, ne'e. Imi haree ha'u-nia liman. Ai, nia vota tiha ona. Ha'u bá vota dadeer de'it. Ne'e mak ha'u liu ne'e, ha'u haree imi na'in-tolu tuur hela ne'e. Mesti imi na'in-tolu la bá vota tiha. Manas ami baruk bá vota. Hei, sá, ami bá hariis tasi rai manas tan. Vota mós hanesan de'it. La vota mós hanesan de'it. Loos. Ai, ne'e la loos, maluk sira. Ita hanesan sidadaun ou joven ida ne'ebé mak di'ak, ita tenke ezerse ita-nia direitu de votu. I imi-nia votu mak imi-nia lian. Se imi na'in-tolu la vota, ne'e imi lakon imi-nia lian. I depois iha Konstituisaun RDTL mós hateten katak sidadaun ne'ebé mak atinje ona idade 17 ba leten, iha direitu atu hili no ema hili nia. To'o iha ne'e imi seidauk komprende nafatin? Imi la'ós sidadaun timoroan ka? Ko'alia ne'e loos duni, Nina. Ohin kedas ha'u tuur ne'e mós ha'u hanoin hela, sente se ita lakon ita-nia direitu duni. Loos. Mas ami bá vota agora ne'e bele ka? Bele. Ha'u hanoin oras sei dook loos, imi na'in-tolu karik ho eleitorál, di'ak liu bá vota agora. Ne'e, Robi, imi na'in-rua lori ka? Ha'u lori. Ha'u lori. Entaun hanesan ne'e, imi rua hein ha'u kruzamentu, ha'u tesik bá foti lista eleitorál, depois ita bá vota. Ne'e di'ak. Entaun loos ona, hein tan sira mai ona, imi bá vota ona. Loos ona, Nina, obrigadu barak ba informasaun. Loos ona. Loos ona, adeus. Sidadaun ne'ebé di'ak hatene uza nia direitu bá vota. Ita-nia votu mak sei determina ita-nia futuru. Se ita la bá vota, ita sei lakon ita-nia direitu.